Lor nou bann zil, ena bann ti soley ki reyone, ki fer nou fierte. Nou apel zot bann soley dezil. Se enn dimoun ki kontan reve. E mo amenn dimoun avek mwa dan mo bann rev. Mo ena enn workshop ki apel le Creative Brainstorming. Donk, a la baz, mo enn coach, mo enn meta coach. Donk, mo baz mwa lor enn zafer ki apel PNL, Programasion Neurolingwistik e la Neurosemantik, pou amenn dimoun reflesi enn lot manier. Me selman mo met enn ti twist kreativite ladan. Mo travay, li bien relie avek lakominikasion. E se lakominikasion interpersonel, savedir ki manier dimoun exprim zot avek zot mem, me apre ki manier zot exprim zot osi avek bann lezot dimoun dan zot lekip. E mo servi bann teknik de coaching e bann teknik de kreativite pou ed zot exprim zot, me baze sur le konkre, sur le travay. Premie fwa mo al Cape Town, mo trouv enn madam inn zongle ek dife aswar. Mo kas enn poz, mo get li, e la mo dir li, enn zour mo pou fer sa. E finalman, sa fer 12 an mo fer li. To pe trouv dife la, to ena ladrenalin rush ki pe kick in, to pe bouz to lebra, to bizin kontign bouze parski sinon to bril twa. E to pe tann sa son la, voup, voup, voup. Pli to al vit, pli li pli bon. Ena dimoun sot depi avion, ena dimoun koumsa an parachute, ena bann lezot dimoun, mo pa kone mwa, zot fer parapant, ena lezot dimoun kontan dife. Se mo extra anvi mont enn kominote de jongleur de feu a Moris. E li'nn koumanse dayer, hein, mo'nn koumans ansegn le poi dan bann festival e mem dan le serk de fam. E mo ti a kontan enn zour, mo ti al lor enn laplaz dan Moris, mo pe asize enn dimans tanto e pouf, ena 100 jongleur de feu la, dimoun pe amenn zot kouler, nou pe enjoy. E mwa, mo konviksion e mo lopinion lor bann fam dan zil, li ase partaze. Mo panse letan nou pe al Lerop, nou pe koze, nou pe dir, "Ey, mwa enn Morisien, mo vinn dan zil," bannla get nou, mazinn nou ek enn zip sega. Me anfet, li kapav al pli lwin ki sa, parski nou kapav deroul lor bann mari konversasion, e dimoun la kapav, kouma dir, mari, "Ah bon, to konn tousala." Me mo panse osi, ena enn fine line kot fode pa nou debord tro, kouma dir, nou kopie lor Lerop, nou kopie, nou pe anvi vinn tro modern. Lafam dezil bizin akey so idantite dezil, right? Me selman li kapav demontre osi ke li kapav sorti de sa kad la kan bizin. Ena fam dan Moris kapav fer li. Mo krwar ki sa koneksion la vinn depi bien lwin, parski nou get bien dan Moris, pa ti ena personn. Savedir nou bann lanset, nou bann gran, gran, gran dimoun, be zot ti pe vini ek zot fami, zot bann kouzin, zot bann matant, tousala, zot vinn Moris. Me bato la ti pe aret Moris, ti pe aret La Réunion, ti pe aret Madagaskar, ti pe aret partou. Ena sans, nou ena bann kouzin bien lwin dan sa bann zil la, me nou pa kone. E mo panse si nou get, nou fer nou bann resers ADN, ena sans nou retrouv nou fami dan sa bann zil la. Wi, de kote. Kote biznes, mo'nn koumans check inpe ek La Réunion, kot zot ete par rapor a lintelizans kolektiv ek bann atelie koumsa. E bann la pe koumans devlope, donk mo'nn koumans ouver inpe laport laba. E deziem kote, ben wi, Seychelles, parski mo'nn resi ale a kelke repriz, e ankor enn fwa la se pou partaze lar de jongle ek le feu. E ti extraordiner. Donk, mo panse ena sa mwayin de pouvwar fer le pon ant il, me kitfwa nou bizin ranfors sa. Wi, me ena li, ena li. So laksan. Mo'nn resevwar li, mwa, kan mo'nn vwayaze, mo'nn santi, kouma dir, enn zilwa, li ena so leker lor so lame. E li mari akeyan, anfet. E sa, se sirman enn rises ki nou ena dan lezil. Wi. Deza, mo abit an vil, donk sa fer enn gran diferans avek mo panse abit lor lakot. Donk, Zafer mo fer, mo pou al lamer. E sa se enn lix ki nou ena. Se profite de lamer, de losean, de lanatir. E wey, nou pa kapav kras lor la, nou mari, mo mari grateful an tou ka, mo enn Morisien e mo enn Zilwa. Wey. Rev gran. Ena li isi, ena li kot nou. Eski to asize ase e to donn twa lapenn reve? Wey, eski to asize, to donn twa lapenn reve? Parski li koumans par la, an fet. Wey. Ah! Si mo ti enn gajak, ki gajak mo ti pou ete? Oh la la, petet gato piman. Parski li krokan, e li agreab, me selman li for.